Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, kaba si Umbuik Mudo. Awal kalam. Adolah bando satu bando, talatak dalam pasia bajak. Ambo kabakan si Umbuik Mudo, dangan puti galang banyak. Tungkek galah amat dirajo, si taba baliak pakan. Kok salah, tobatlah ambo, kok bana, samo amalkan. Gadang aia pincuran landai, sanan banyak puluik-puluik. Bukannyo ambo cadiak pandai, ganti panggoyang-goyang muluik. Pai mangaji. Hari nan sadang tangah hari, sadang bagalanggang matohari, sadang bunta bayang-bayang, sadang linduang saliguri, sadang litak letai anjiang, sadang ancik-ancik urang di ladang, sadang anok-anok unggeh, sadang langang urang di kampuang, sadang rami urang di balai. Pado maso itu, takana bana dek amai si Umbuik Mudo, bapantun-pantun surang, apolah bunyi pantunnyo. Si ambek buah si ambek, diambiak arang manjaja, badan denai batambah gaek, anak nan balun bapangaja. Nak duo pantun sairiang, apolah buah pantunnyo. Taratak talut-talutan, talatak di dalam padi. Oi anak, kamari denai katokan, supayo anak buliah diajari. Turunlah si Umbuik Mudo dari anjuangan mahligainyo, sarato tibo inyo batanyo, "Oi amai jo den di amai, apokoh kaba dangan barito?" Manjawab amai si Umbuik, "Oi anak jo den di buyuang, mangko anak denai himbau kamari, ado nan labiah denai rusuahkan, ado nan labiah denai risaukan, indak duduak taduduakan di denai, indak tagak tatagakkan di denai, indak lalok talalokkan di denai, nasi dimakan raso sakam, aia diminum raso duri, baitu bana hati denai ko kini." Manjawab si Umbuik Mudo, "Oi amai jo den di amai, rusuah bana hati denai ko mah, mandanga kato amai nantun. Cubo bana amai curai papakan, nak sanang bana hati denai, apo bana nan amai rusuahkan, apo bana nan amai risaukan." Bakato pulo amai si Umbuik, "Nan labiah bana denai pikiakan, iyo waang balun bapangajaran, balun baadok batagakkan, balun karajo bausaho." Manjawab si Umbuik Mudo, "Oi amai jo den di amai, apolah ka tagak-an denai, apo bana ka adok-an denai, apo bana pakarajaan denai? Cubo bana amai kabakan, nak buliah denai pacik arek-arek, kok siang nak denai patungkek, kok malam nak denai pakalang." Manjawab amai si Umbuik Mudo, "Oi buyuang jo den di buyuang, manggaleh lai waang namuah." Mandanga kato nan bak kian, manjawab si Umbuik Mudo, "Bukan murah rang manggaleh, rang manggaleh tahu di labo dangan rugi, tahu di etongan aso jo duo." Batanyo pulo amainyo, "Jadi haa to waang handaknyo, jadi gubalo lai waang namuah?" Dijawab pulo dek Umbuik Mudo, "Oi amai jo den di amai, indak denai ka bagubalo, indak denai ka bataranak, tapi samantang pun baitu, bukan denai tak namuah bataranak, hanyo awak aden balun bapangatahuan, balun tahu di adat jo pusako, balun tahu di syarak jo syariat, balun tahu di eriang dengan gandiang." Batanyo pulo amainyo, "Jadi haa to waang handaknyo, ka sawah ka ladang lai waang namuah?" Manjawab si Umbuik Mudo, "Oi amai jo den di amai, indak denai ka sawah ka ladang, umua denai baru satahun jaguang, darah denai baru satampuak pinang, indak pangkua ka taelokan di denai, kunun bajak dangan kabau ka denai iriangkan." Mandanga kato nan baitu, hilang aka amai si Umbuik, sanan batanyo hanyo lai. Jadi, ha ato waang andaknyo, jadi panghulu waang lai namuah? Manjawab pulo si Umbuik Mudo, Bukan murah urang panghulu, urang panghulu cadiak pandai, tahu di adat jo pusako, tahu di ereang dangan gendiang, tahu maagak maagiahkan. Katonyo kato balipek, nan kalah dimanangkan juo. Batanyo juo amai si Umbuik, kok jadi dubalang lai waang namuah? Manjawab si Umbuik Mudo, oi amai jo den di amai, bukan murah rang dubalang. Rang dubalang kuwaik kaba, tagaknyo di pintu mati, nan kareh ditakiaknyo, nan lunak disudunyo, nan jauah ka ditampuahnyo, nan tinggi ka dijuluaknyo, nan bengkok ka dipaluruihnyo. Jadi, ha ato waang handaknyo, jadi pagawai koh tidak? Kato amai si Umbuik Mudo. Bukan murah jadi pagawai, nan capek kaki ringan tangan, labiah jago pado lalok, malam basalimuik ambun, siang batuduang awan, bajalan tidak bakaki panek, kok kalam basuluah, kok hujan batuduang, tabaliak disampaikan juo, katonyo si Umbuik Mudo. Kok jadi juaro lai waang namuah, nak tagak di galanggang rang banyak, kato amainyo. Oi amai jo den di amai, bukan murah jadi juaro, urang tahu di tauah ayam, tahu mambulang jo mangacak, kato si Umbuik Mudo. Bakato pulo amainyo, pai mangaji lai waang namuah, jadi urang siaklah koh tidak? Mandanga kato nan bak kian, sanang hati si Umbuik Mudo, itulah nan di hati denai, pucuak dicinto ulam tibo. Amai padareh lah padareh, talatak dalam balango. Amai panggageh lah panggageh, jan dinanti lamo-lamo. Amai isikanlah baka ambo, denai ka pai mangaji, kini juo denai bajalan. Alah bakamehlah amainyo, diisikan bareh di buntia, dibari ameh barek satahia, ka baka si Umbuik bajalan, manyambah si Umbuik Mudo, mamintak ampun ka amainyo, lalu bajalan hanyo lai. Kamalah inyo bajalan, iyo ka ranah Simulanggang, ka ranah Kampuang Aua, mangaji inyo di sanan, di surau Tuanku Panjang Jangguik. Alah satahun inyo mangaji, lah 2 tahun inyo di sanan, takana dek inyo ka bajalan, takiro dek inyo ka barasak, pai mangaji ka nan lain, mamintak izin inyo ka gurunyo, bakato si Umbuik Mudo. Oi guru jo den di guru, bari maaf ambo di guru, bari ampun banyak-banyak. Lapehlah ambo dahulu, ambo nak bajalan jauah. Manjawab guru si Umbuik Mudo, kok itu nan waang katokan, lah ibo bana hati denai, lah rusuah bana kiro-kiro, sabab waang indak disangko murik lai, indak disangko anak sisian, lah denai aso kamanakan, lah denai sangko anak kanduang, mangapo pulo buyuang bajalan? Sanan manjawab si Umbuik Mudo, kok itu nan guru katokan, iyo bana nan di guru, mangko ambo nak bajalan, tak sunyi hati di siko, indak sunyi kiro-kiro, dek mangaji di dakek kampuang. Bakato pulo gurunyo, den patah indak tapatah, den tabeh juo nan jadi, den tagah indak tatagah, den lapeh juo nan jadi. Lah sudah bajawek salam, disimpuahkan lutuik nan duo, ditakuakkan kapalo nan satu, mamintak maaf inyo ka guru, lalu bajalan hanyo lai. Lah sarantang duo rantang, cukuik ka tigo rantang panjang, dakok basarang hampia, hampia dakok ka tibo, lah tibo di surau Tuanku Imam Mudo. Baitu inyo mualimnyo. Kok tafsir jo fikih, iyo lah mantik jo makna. Quran nan 30 juih, dapek nyo manyimak-nyimak sajo. Lah mangaji si Umbuik Mudo, banyaklah kitab nan takaji, banyaklah surek nan tabaco, banyaklah lagu nan dapek, hatinyo tarang nan bak suluah, kajinyo bak cando aia lalu. Lorong ka suaronyo, nyariang lai, garuak lai, garuaknyo garuak manih, namun malagu si Umbuik Mudo, urang bajalan jadi baranti, buruang tabang jadi hinggok. Dek lamo kalamoan, habih hari babilang pakan, habih pakan babilang bulan, habih bulan babilang tahun, cukuik katigo tahun papek, takana dek inyo ka babaliak, nak kumbali ka kampuangnyo, iyo ka ranah kampuang Tibarau, mamintak izin inyo ka gurunyo, lalu bajalan hanyo lai. Alah sarantang pajalanan, cukuik katigo rantang panjang, dakok hampia ka tibo, lah tibo inyo di rumah amainyo. Urang Padang mamunta banang, dipunta dilipek-lipek, dilipek lalu dipaduo. Kalau dirantang inyo panjang, elok dikumpa naknyo singkek, diambiak sajo nan paguno.